Mon père était un enfant de l'hiver, un poisson des brumes, un mutant qui renversait des nuits de solitude en serments d'aurore. Ses doigts dansaient dans le vent, sa voix murmurait des doutes, bégayait des douceurs, chantonnait des pavanes. Il s'avançait couvert, oh à peine couvert, un sourire sous un chapeau d'automne, et dans le chapeau, un chapelet de virgules, une lampée de silence, un troupeau de mots. C'était un gardien de troupeau. Il clignait les yeux dans un tram, un café, un divan. Il les fermait un instant, rien qu'un instant. Et c'était suffisant. Le troupeau de mots courait, paître à ses chevilles. Il était étendu dans l'herbe, adossé à un arbre, un roseau ou un buis. Il pouvait faire jour, il pouvait faire ombre. Il ouvrait un œil, saluait le merle chantant posé sur la nuit diamantine. Il tressait un collier de mots, puis la seconde d'après s'endormait dans un soupir. Il rêvait alors à des vacarmes terribles, et lorsqu'il se réveillait, ne savait plus trop s'il avait rêvé ou vécu. Il s'y perdait. Noir était trop noir, et blanc trop blanc. La vie n'était qu'un songe éveillé, qu'un ressac de hoquets salés, qu'un terrain de vagues qu'il parcourait de son regard de taupe effrayé. Parfois, il creusait un terrier, grimpait dans un arbre, se levait dans un duvet de lune. Dans ces moments-là, en secret et comme en contrebande, il souriait. Et ses doigts reprenaient la même danse légère. Il était heureux. Il clignait les yeux, encore, frémissait d'une paupière, dans un tram, dans un café, dans un divan. Et encore une fois, le troupeau de mots, de silence et de virgules galopait tout autour de lui. Il faisait jour. Il faisait nuit. C'était autant d'Émile gris.